Эпир тытӑнатпӑр темле пухура. Вот пӗтме тытӑннӑ халӑх. ЮНЕСКО пире каланӑ, ку каланӑ. Кам мана калани мана интересленмест. Эп сана юратап пулсан, мана хоть тем кам калатӑр, юратап. Ҫавӑн пек вӗт-ха. Чӗлхе вӑл ҫавӑн пекех. Мӗншӗн пирӗн пӗтместпӗр нихҫан та. Анчах та хамӑртан килет. Ну, хоть лӑплантартӑр.